give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. हे एवरीवन, सब कैसे हो? आप सबका स्वागत है मेरे न्यू जिम वर्कआउट वीडियो के अंदर। अभी इस करीब बजे 6 और आज है 10 तारीख तीसरे महीने की, ठीक है। एंड कल इंडिया जीत गई, तो सभी क्रिकेट लवरों को क्या सब क्रिकेट लवरों को बधाई हो यार, इंडिया जीत गई। अब 2020 स्टार्ट होने वाली है। तो मैं तो गाइस ज़्यादातर मैच वॉचिंग नहीं करता, लेकिन टाइम मिलता है तो कर लेता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम लोग जाएंगे जिम के लिए वर्कआउट करने, एंड जस्ट अभी हम लोग होंगे रेडी। मैं कुछ दिनों से फिर से बिस्तर में आ गया हूँ। 2 दिन से फिर से मेरी तबीयत थोड़ी सी वीक हो गई है। एंड अभी मैं जा रहा हूँ कोल्ड शावर लेने के लिए, यानी कि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो ही गई है जस्ट। तो चलिए अब नहाते हैं एंड कपड़े चेंज करते हैं एंड फिर फ्रेश होते हैं एंड निकलते हैं हम लोग जिम के लिए। एंड मैं जा रहा हूँ शावर लेने के लिए। चलो शावर लेते हैं एंड आप सबको दिखाता हूँ, वॉचिंग कीजिए। За мен е мит. Защото прескачам всеки лимит. Ей, слуха за мен е мит. Душата запалих от тежка кибрид. Не говоря иврит, но духа ми стабилен е като гранит. Не съм роден за елит, путам нагоре дори пред фалит. Ще стана велик, защото прескачам всеки лимит. Слуха за мен е мит, душата запалих от тежка кибрид. Не говоря иврит, но духа ми стабилен е като гранит. Не съм роден за елит, путам нагоре дори пред фалит. एंड ऑल गुड गाइस। तो जस्ट अभी मैंने हेयर वॉश किए एंड नहा लिया है। एंड अभी जस्ट हम दूसरी मील लेंगे। मैंने अभी फर्स्ट मील तो ले ही लिए, जो मैं शेयर नहीं करना चाहता कि मैं कौन सी मील लेता हूँ। दूसरी मील शेयर करता हूँ कि ब्रेड एंड दूध, ठीक है। एंड फिर हम निकलते जिम में वर्कआउट करने के लिए। Ще стана велик, защото прескачам всеки лимит. Момчето махлата израсна, улицата вече за мен е тясна. За ден свеща ти угасна, защото целта ми е винаги ясна. Слушай брато, моите рими са като табу. Хиляди войни в мрак крещат. Може да нямам кеш, но чуй, той е звук безпощаден. Падал съм долу и никога пак няма да бъда гладен. Път, че пробия, глей са, маската ми покрива фейса. Влизам с лява дясна, и приключвам кейса. Слуха за мен е мит, душата запалих от тежка кибрид. Не говоря иврит, но духа ми стабилен е като гранит. Не съм роден за елит, путам нагоре дори пред фалит. Ще стана велик, защото прескачам всеки лимит. Слуха за мен е мит, душата запалих от тежка кибрид. Не говоря иврит, но духа ми стабилен е като гранит. Не съм роден за елит, путам нагоре дори пред фалит. Ще стана велик, защото прескачам всеки лимит. Когато си на земята не си слаб, това е повод да се вдигнеш най-високо. Това е поздрав за всички вас, които си мислиха, че няма да стигна до никъде. Слушай! Влизам през вратата смело, без страх, не ми трябва бел прах, бел като призрак, гей брат, виж как в мрак, без сак, това куплето до победа права шахмат. Вашите усмивки нищо не значат, хейтерите храчат, аз се изкачвам, пускам, пачкам, боя, скачам, не тръпам, мачкам, тъй че откачам. Спот на челото натискам, колкото и голям да е риска. Горе се стига, ако ти стиска, летвата не е ниска. Надъха нагоре да стигне в огъня, влизам за всеки мой брат. Няма да спра, докато не видя ръцете на целия град. Слуха за мен е мит, душата запалих от тежка кибрид. Не говоря иврит, но духа ми стабилен е като гранит. Не съм роден за елит, путам нагоре дори пред фалит. Ще стана велик, защото прескачам всеки лимит. Слуха за мен е мит, душата запалих от тежка кибрид. Не говоря иврит, но духа ми стабилен е като гранит. Не съм роден за елит, путам нагоре дори пред фалит. Ще стана велик, защото прескачам всеки лимит.